Públiku kona-ba selebrasaun Loron Nasionál Juventude ba data ne'ebé aprova husi Parlamentu Nasionál, ho rekoñesimentu ba masakre Santa Cruz ne'ebé akontese iha 12 de novembro de 1991, hodi sai mós hanesan loron Bazeia ba ne'e, Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, komemorasaun ba masakre Santa Cruz no selebrasaun Loron Nasionál Juventude iha tinan ida-ne'e realiza iha postu hotu iha Timor laran, exetu postu administrativu iha munisípiu Aileu no munisípiu Dili. Santa Cruz iha Dili, MJDAC fó konfiansa ba jerasaun 12 ka J12 hodi organiza. Atividade ne'ebé halo ona mak hanesan reflesaun kalan iha dia 27 de outubro ba saudozu matebian Sebastião Gomes, no misa karik, no sei halo reflesaun kalan iha dia 11 de novembro, no dia 12 sei halo misa no karik funan iha semitériu Santa Cruz. Hakarak informa ba públiku mós, hahú tinan ida-ne'e, 2025, selebrasaun Loron Nasionál Juventude, MJDAC deside hodi hahú halo selebrasaun ne'e rotativamente ba iha munisípiu sira. Ba tinan ida-ne'e, selebrasaun Loron Nasionál Juventude realiza iha munisípiu Aileu. Aileu no organizasaun juventude seluk iha munisípiu Aileu. O tema sentrál ba selebrasaun Loron Nasionál Juventude ba tinan ida-ne'e maka Ha'u timoroan, orgullu ho ha'u-nia nasaun. Atividade ne'ebé sei realiza hahú husi dia 8 to'o dia 12 de novembro, hodi selebra Loron Nasionál Juventude, ne'ebé mak realiza iha munisípiu Aileu ne'e mak hanesan sei halo feira nasionál, abertura ba feira nasionál iha dia 8, aban lokraik. Depois iha konsertu múzika hahú husi dia 8 ba to'o dia 12. Depois kompetisaun múzika, inu nasionál no marxa ba juventude sira. Depois halo kompetisaun ba feira, sei halo dia 9, depois kompetisaun ba atividade empoderamentu juventude inovadór. Ne'e nia selesaun ita konklui ona, i ita anunsia rezultadu iha dia 12 de novembro. Atividade seluk ida mak halo asaun sosiál iha Aileu, halo ona dapu ba iha konventu asrama Ismael, ne'e finaliza. Sei halo iha dia 10 iha Dili, entaun sei realiza iha Estádiu Munisipál Dili. Depois atividade semináriu nasionál, sei halo iha dia 11 de novembro, depois painel diskusaun sei halo iha dia 12 de novembro. I iha dia 11 kalan sei halo mós reflesaun iha Aileu, no misa karik funan mós iha dia 12 iha Aileu. I atividade seluk ne'ebé mak sei halo mós mak atividade reflorestasaun. Sei kuda ai-oan iha dia 8, ida ne'ebé mak sei organiza hosi Asosiasaun Juventude Hadomi Natureza. Sei halo akampamentu ba juventude iha munisípiu Aileu, ne'ebé mak sei organiza hosi Asosiasaun Juventude Hadomi Natureza. Sira rejista ona joven hamutuk 150. Ne'ebé sei bá halo akampamentu iha Aileu, hahú husi dia 10 to'o dia 12, i dia 13 mak sira. Agora, partisipantes ba atividade selebrasaun ida-ne'e, mai husi munisípiu Aileu, inklui mós reprezentante husi postu administrativu sira iha Aileu, no joven sira mai husi munisípiu seluk, nasaun hatete ona, ne'ebé mak organiza hosi Juventude Hadomi Natureza. Agora, atividade sira ne'ebé mak realiza iha nivel postu sira hotu iha Timor laran ne'e, sira sei organiza atividade hanesan reflesaun kalan, misa, semináriu, no mós atividade seluk ne'ebé maka sira organiza, tuir disponibilidade sira iha kada postu ida-idak. Agora, atu realiza atividade sira hanesan ohin informa tiha ona, orsamentu governu liuhusi MJDAC aloka orsamentu ba ida-ne'e. Hakarak esplika orsamentu detalle uitoan, ba selebrasaun Loron Nasionál Juventude iha Aileu ne'e, ita aloka ona orsamentu hamutuk 29.991 dólar ba iha Sentru Juventude Munisípiu Aileu, hodi organiza. Entaun, sira forma tiha ona komisaun organizadora, hodi organiza ida-ne'e. I ita mós hetan apoiu hosi Plan ba eventu ida-ne'e. Mós apoiu hosi parseiru dezenvolvimentu, hanesan UNFPA, ho montante 6.005 dólar. Ne'e ba hodi uza ba printing infográfiku sira, ba fahe ba ita-nia joven sira, mós apoiu ba sira. I orsamentu ne'ebé apoiu ba J12 hodi organiza atividade sira ne'ebé temi tiha ona ne'e, hamutuk 19.800, 19.800. Ba postu administrativu sira, postu administrativu 66, 63, deskulpa. Ita aloka kada postu ne'e iha 700 dólar, 600 dólar. I ita mós tau kustu operasionál ba iha Sentru Juventude, para hodi bele apoiu, organiza ida-ne'e, halo monitorizasaun, hato'o relatóriu, kada sentru ita koloka 500 dólar, totál 6.000. ne'ebé ba apoiu ba postu ne'e, totál osan maka 43.800 dólares. Ne'ebé totál orsamentu ba tinan ida-ne'e ba selebrasaun no komemorasaun ne'e, hamutuk 93, iha serimónia puncak ka kulminasaun ba selebrasaun Loron Nasionál Juventude ne'e, sei halo iha dia 12, hahú husi oras tuku 5 lokraik to'o remata. Ita konvida bainaka ofisiál sira, ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika, ou Primeiru-Ministru, ou membru governu sira, membru Parlamentu Nasionál, ou Prezidente Komisaun sira iha Parlamentu Nasionál, i mós parseiru dezenvolvimentu sira hotu. Iha ne'e, i hakarak mós konvida espesialmente ba membru Konsellu Nasionál Dezenvolvimentu Juventude. Ne'ebé maka sai hanesan embaixadór ba asuntu juventude. Tanba asuntu juventude ne'e asuntu cross-cutting issue, tanba ne'e maka ita forma tiha ona konsellu ne'e, hakarak konvida mós konsellu ne'e partisipa iha selebrasaun Loron Nasionál. No ida-ne'e mak hakarak informa. Husu joven sira hotu atu partisipa iha ita-boot sira-nia loron joven sira-nian. Ita selebra ita-nia Loron Nasionál Juventude, ita mós komemora ita-nia masakre Santa Cruz. Para ita bele fó kontinuasaun ba luta ne'ebé mak ita-nia erói juventude lori ba suan sira halo tiha ona. Ida-ne'e mak hakarak informa. Ya, pergunta. Haree ba tema ohin, Ha'u Timoroan, orgullu ba ha'u-nia rai. Mensajen saida mak fó ba joven sira husi tema ne'e? Mensajen ita hakarak fó ba joven sira husi tema ne'e mak ita hakarak joven sira hakarak empresta uitoan liafuan karik husi ita-nia aman, ita-nia avó, Primeiru-Ministru, katak joven tenke halo buat ruma ba nasaun, labele husu de'it ba nasaun, saida nasaun bele halo. Entaun ita hakarak, se ó hanesan timoroan, ó tenke orgullu, entaun ó mós tenke kontribui. Ida tan, tanba saida maka MJDAC hili Aileu sai hanesan sentru ba komemorasaun loron? Ne'e ita hahú ho primeira, ne'e? Hahú primeira vez, ita hakarak dehan lori Loron Nasionál Juventude ne'e, la selebra dia Dili, mas ita hahú ba iha ne'ebá. Agora desizaun ida-ne'e, ita iha baze uitoan, tanba istorikamente ita hatene, Aileu hahú. Ha'u lee istória, ne'e ba esplika detallu, mas Aileu hahú ho nia istória. Kuandu rahun ne'e Dili, hahú sa'e ba ne'e, hahú sentru Aileu. Ita kaer istória badak ona, hahú Aileu. Baca, depois mai ohin ne'e, sei halo rotativamente, ha'u sei esplika tiha ona. Entaun, iha dia 12 kalan ita sei halo dada lotre ka. Ne'e, depois haree mai ohin monu fali ba munisípiu. Jadi, munisípiu hotu sei hetan oportunidade. Ne'ebé ba maluk sira seluk sira implementa, sei hetan oportunidade ba atu selebra. Maibé hakarak hatete katak ne'e la'ós Aileu de'it, ohin esplika tiha ona. Postu hotu-hotu realiza eventu rua. Komemorasaun masakre Santa Cruz, selebrasaun Loron Nasionál Juventude, tun to'o postu administrativu sira hotu. Orsamentu ne'ebé maka ita aloka ona, maski ki'ik, mas ita espera katak ne'e bele halo metin. Ita ruma para hodi komemora loron hotu. Momentu ne'ebé maka sei halo iha Aileu, liuliu